Atĩ kũĩva fees kwa mĩtũkĩ, nũndũ atĩ kwĩka shopping kwa mĩtũkĩ. Kwa mĩtũkĩ. Tũyenda wĩva fees venture. Ve maũndũ maingĩ tũtonya kũtũmĩa. Nĩtwaĩle, wa mbee, no tũthi branch ĩla yĩ vakuvĩ naitũ. Wa kelĩ, no tũthi kwa agent ũla wĩ vakuvĩ naitũ. Wa katatũ, no tũthi kwa outlet ĩla yonthe ĩandĩkĩtwe PWE kana Pay with Equity. Tũyĩva fees vau. Wa kana, no tũtũmĩe *247#, tũyĩva fees. Wa katano, no tũtũmĩe Equitel Line. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa Equitel Line ĩsu nĩwaumya mbesa kuma kwa account yaku na watwaa kwa account ya kyaũ? Ya sukulu. Na wa thanthatũ, nĩtwaĩle ũtũmĩa Equity mobile app. Ĩĩ. Kenda ũkesa ĩthĩa nĩwaĩva fees. Na ti o vau, Bonaventure, ndinamba kũlwa. Ve ĩkũlyo yĩngũlĩtye. Yĩngũlĩtye, syana iithi sukulu, nĩsyĩw'aa iitenda pocket money. Kana kaa kaendeka kwĩthĩwa nĩ saa nangĩ. Nĩtũtambĩĩte cards syĩtawa prepaid cards. Prepaid cards ii nĩ card ũnengawe na ũimĩload na mbesa. Na yu ũkatũmĩaa card ĩsu kwĩanana na mbesa isu ũndũ siana. Na card ĩsu ĩkaa, nũndũ mũndũ ũsu wamyosa ndena pin yayo, ndamĩtũmĩa. Ti ũndũ ũmwe na ĩvosi. Ĩvosi kana mbesa syavalũka, isu isyamina kwa. Kwoou no nĩkũlye asyai, mũndũ ũla wĩna kana ũkwenda kũnenga pocket money, aende kwa branch ĩla yĩ vakuvĩ, aende aĩve prepaid card ĩsu, kenda kana kau katũmĩaa card ĩsu kumya mbesa, kateũkua mbesa kaende kakoyĩwe kana kaende kakatũmĩe. Asante. Na kĩla ĩvinda kwĩtha na rush, nũndũ ĩsu kwĩna rush ya asyai kũĩva fees, kwĩka shopping, kwĩ andũ mateke advantage. Ala tũsyĩtaa avutani, kana fraudsters. Kwatetheesya mwĩthukĩĩsya na memba wa Equity, tũimina. Atonya kwĩvukana kwĩsũvĩana na fraudsters, kana andũ ala menda ũmũvena. Nesa. Nĩenda ũnengane kwa ũkuvĩ maũndũ ala ũtaĩle kwĩka nĩ kenda ndũkoyĩwe. Wa mbee, ndũkatate ũnengane pin yaku. Pin kana password, kana ĩla yĩtawa one time pin, na OTP. Isu syonthe syaĩle ithĩwa syĩ kĩndũ kyaku na ndwaĩle kũnengane. Venture, ndwaĩle ũtia ũnengane simũ waku. Ve andũ makilasya maendete kũndũ, mũndũ embwa enda ũlika kyoonĩ, akanengane simũ, ũkanenga mũndũ ngwatie simũ, kana ngwatie laptop. Na mũndũ ũsu atia na simũ kana laptop, ũtũmĩa data ĩla yĩ simũ. Kwoou ndũkanengane simũ waku kana laptop yaku kwa mũndũ ũtamwĩsĩ. Wa katatũ, ndũkanengane data syaku. Data syaku nĩ kana ndũkanengane either ID number yaku, kana ona mobile number yaku, kana ona details sya date of birth kwa mũndũ ũtamwĩsĩ. Nũndũ wa kwĩthĩwa ndwĩsĩ atonya ũtũmĩa data isu ata. Ndũkanengane bank statement yaku kwa mũndũ. Nũndũ bank statement yaku nĩyo yĩthĩwa yĩna maũndũ onthe ala ma wĩsĩkĩe na mbesa siana ata, ũtũmĩaa ata, ene syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na nĩ o vau, Bonaventure, ve andũ meklasya maendete ũkesaithĩa nũkwenda ũtũmĩa data na ndena data. Na nũndũ wa kĩtumi kĩu, ĩilye vandũ vala vatonya ĩthĩwa ve wifi ya mana. Aithi ayĩtya wifi, nĩkenda atũmĩe. Nao nĩtũkũlya ethukĩĩsya na customers maitũ ma avoid kũtũmĩa wifi matasyĩsĩ. Nũndũ wa kwĩthĩwa wifi mbingĩ syĩthĩawa syĩna systems syĩthĩawa iyosa data ĩla yĩ simũnĩ kwaku, ithi ũmĩtũmĩa. Na ĩndĩ vau, wa mwiso, nĩ kana maũndũ onthe ma kĩvengi nĩ secret. Na nĩ maku wĩ weka. Na ti ma ũshare na mũndũ. Na embwa ĩ mũndũ ũthũkũmaa kwaku, kana mwanau, syĩndũ isu syĩthĩwe syĩ syaku. Na ve matukũnĩ ve also, ve link itũmawa. Na watũmĩwa link, ũyĩwa watũmĩa link ĩsu, ũkembwa nũtonya ũmĩtũmĩa ũkawin mbesa. Lakini yo link ĩsu yendaa ũmyose nĩ kenda wambĩĩa ĩkĩa data syaku vau syoswe. Kwoou watũmĩwa link nĩ mũndũ ũtamwĩsĩ, ndũkakiliki. Ũkũclick. Ekana nayo. Na embwa ĩvatonyeka, ũimĩ delete. Wĩsĩ ĩthĩa ndĩna. Studio na kũtũma na kũtetheesya mwene nthĩ na mwĩthukĩĩsya witũ kũmanya kana nĩ laisi kũĩva fees kwĩ na still kwĩsũvĩana na mĩkola ĩla ĩtonya ũmũvena. Twĩ mwende ĩvinda syo ta ũthũkũmi wenyu wa vengi wa Equity na kũkĩlya andũ maitũ. Asante. Ndũkethania wasyokethie ngalĩko sya Karen. Nĩngũmakethya. Asante. Thank you mwĩthukĩĩsya kũkwatana naitũ. Twĩ nake Sylvester ya kuma kwa vengi wa Equity. Nĩwe kũĩva fees, kwĩka shopping nĩ laisi na ĩndĩ kwĩsũvĩa. Navanga vo. Ĩmũthikĩsye yũngamĩte mwendo wa saa 3 kĩokonĩ. Nĩna wĩkwatyo.